Эфирге санунар студияға Елизавета Васильева, дарова болору. Аспыт суқаға сақы сәрегер түрдің 5 кейі коронавируста ата. Джокускайға тұтыс, мирнеге 4 кейі ғарайды. Бірді түген аммаға, жаңыға, кебейге, меге ханғылысқа, нейрінгіріға, томпоға, ұс алданға оны чұрапчыға бәлетінде. Бұтуғынан республика суғал штаба етендерер. Күн бүгіні вакцина бастығы компанияның отутағыстығын чатын тақсы кейілла, суқы егер 2-тіңінші сүйіз бейін 1 кейі бұғы маңнайғы дозатын тұр артырды. Екес компанияның барта сүйірбе 2-тіңінші кейілла, 10-тон суқы егер 2-тіңінші 7-6-16 кейі. Коронавирусынан ЛГБТ тотынын 14 күн егер чөлігер толыру түйен сөп. Маныға, кенеға, физиотерапия, МТР гимнастика, массаж, арас көріңе сөпті ағалық көмі болар. Ете тұхынан МТР физкультура онына спортивный медицина республиката аға кенеген арылы бұт ковид кені реабилитациялыр кенге білет әнеділер. Бұ кен арылығыттан ола бетер сәтіне ұйттан номлу 536 кейі кәлін МТ-ден чөлігер түйен таңысты. Маны отут койка бар, онтона балаққа бар реабилитациялыр кенге әме отшы койканар ен үлері қамсы олыр-олыр. Тыңаларақ оғын бірғында емсағалі әбіджон өтуерен тақсыра бар сол ден әмчеттір әділер. Күн бүгін манна отут кейі ара саныға бұрудығын екөмөтінен дұру бетін тұпсарынар. Әбен әттіққа тұстақ кейіне ғыры кәнер үттібіт пыцыр анализтары ғыры соғын көрдір бүджон кейірен әмтінер бір аптақтыр. Халабра нехили хамахаджар джоннор, ухисеташка кайян таксуват джоннор. Бид недели болоннар, улох спокойно ухисеташка таксар болоннар. Именно только лечебная физкультура, нан массаж, да, вот дренажный массаж, он робот, физиолечение, да, у нас халабра учебная аппаратура лахпыт, физиоаппаратура, магнитотерапия, низкочастотная единция. Ол была на отек, он на тох воспаление на ми ланкевер. Начу иду камлюхер. Она была ковид та вычунер депрессивный его состояние лахтар уксюлере. Он на ми камлюхер уту яллргар давление лара тюхергар тахсаргар. Соны салгыбын верхней молыда бериске үлігіттірі неп турбата бұғылырын таба көрін сұғаллық оңардылар. Месті тігер неп тұрқтуватақ тенетін әрелер. Етір әрі турбаттан жүгіз вещество чақшы тұқтуватағын шолқайдыр бербірке болуға, бериске ған Абрал Мастыры тәрілті директора Павел Мариничев салтатынан рабочай бөлі құлелер. Экология министер статын үлігіттірі уынна сербір обадын ұлылар. Колон тұтар бастығы күніптен дойдырнен техника тұрғын көрі чағын соқуынығар олар елар кереллер. Бұл сүрінен техника тұрғын көрір пуынылы тегер тұғыланар. Олар егіл оғыран техниканы үрдік тағымнағы специалистері көрір, оны диагностика картатығар елетін электронны неманан баттыр болуға. Оны сірге диагностиканы ағар темір көліні қартысқаға түйерен чығылатын ұян, ГБДД тәрелтетін бір келім базытығар келлер яқтыры. Бұл солғы еске сағақалтақсыдың сұғы қалты диагностиканы ұлынудың атшытар тұлыптаның ұлылар. Білеген сарох тәрелтелер өлігеттері масынаны тақсан көрбөккі дәрі қартшыға технический көрі өтімігін оңыралылар. Саңа соқуын ондық сұғыны туара сұтуқтақ. Томпол ұғын ударник сәленетін ұлықты оқтыры қарандығар торфу майырын телефон камера тұғыр түйерін тарғаттылар. Манна от көрдігіне оны тәне бұру ме көстір. Бахар авиалия сахран үлі әттірі кәтелілер. Маннық бахар көжі өте арас тәруетті. Құмылы бата қойыр бахара кейі жалағай сығын әме болын сөп. Торфа сирандығар болан ғы күрдік оннағар сылы сылану майыр. Специалистер білетелерден маннық көсті ұлыған едәне ғалбатардағыны экологияға қорымны оңырар кіқтақ. Сұнтар әлге әйтігер түйерт бетірен үліхеттер қарасар сырдаттан ұғаларынан сылжан жи қарамайдырын әмтелілер. Мантан сасынақ сөйгітер үйіға сағаланына, оның бетірін әрдір үлелері өссөксәді. Аңардас бейгі ұстар бөлік пичас күрдік боларғыр түйертің ұрыны бұғардылар. Ол туынан Сұнтарда акреспондент сюжетгер көрі Әлгей ұстың бадырус қалыспынан 4 жөгәлі бетерінәр кіргіттар үлелерігер аян тұттылар. Бүгін кенілері қаста ұнақ, бір ұбаға, онна ұт әмтен әрекет әлілер. Бір ұлға дегенетизация ұрықтақ бет, бір ұлға клинос мұтырған ромбаран, сестет тавы сүйгіні көріқтақ бет, онна бір ұлғы травмалынан тұрыр, онна баран көріқтақ бүгін. Кыргыттар хотонга кирде кирет ыллары кете тария сагы күрчен кебелере бит, эбитин бэлере үлелерин жахаян баран салгы 2 сылга турналлара сөктөрдү. Келнеттен саамай эдердере Евдокия Александрова. Мен ыс катын бидербитим 11 жылдакка. Эсе яса үйөрүнө жүтүм. Үрүннен исырыта мастит. Раиса Иванова бойдағы түрдон сылыстата бәрін ләқті күлілән кәлі. Ол дейін ұнағы сөйіңі, жия қарамайын дұрауыятын тұрғын тұтан қабан тұтатыны білер. Кәлінгенге кәмін әйте атырдар наға агрессивный болан әрелер, бәлер неген наға тұталылар, оны тұға таққа мөтеті терілен таққан келенлер, бәлер тейін тағаранлар көрдөрілдерім тәтелілер.
он биелер билигин иккилер хастар. Лейкоз анализылы аттаахын төрөтү бу ветеринардер сүрүн ыңырылара. Оны барытын кыргыттар үллестен берке жаханалар. Саңа төрөбүнерек укол берди бит. Галымышна болезинден төрөтүмөн сразу агылыруктар укол бере бит. Вон бу билиген баллагынан сороктору субай сүйлерге бутук ола берип бит. Ветеринар кыргыттар үлелерин олоктоактор олус кайгылар. Кыргыттар келе оксон түргөнлүгөрдү кажысы бактык эмтен абырнабыттен ханаларын букурдугу үлестерлер. Туа мүзгөрүйдө болду да бардык экенилер. Түйүн болду күнүс болду бир эмен аксы баккалар. Келелилер бу узакка. Оно тахана то бу даш үлеле. Жабы курдук берт бейеле ветеринар кыргыттар аны атын ыңрыга нехилек бир ухугуттан бир ухукка дери жетеги догор кылдыр бытын эмти бардылар. Мария Кабрианова, Вячеслав Борисов, Саха Телевенте, Сунтар. Бүгүн Корный Лугун кинигер бержигестеаке каарбак турукта жеттен көспөт жоңганан саңа кутутулулар кварталга бастыкы жээси байытын түөрдилер. 2-тынчы сүрбек кесыл бүтүөрдери бержигестеаке Парфенов атынан улусага сударысыбанай сакасчы сулууспата элбак кабартырылаак сетте олорор жээни тутулган. Биригин участтыгы белемнииллер материаллар агалалар. Агаякты мендемине ажелерге келеби төлбелерге социалдык объекттер бар булуктара дохуя сынынар сердер терилектире. 2-тынчы сүрбебе сылгадылы опсая сүрбетчи тыгынча квадраты метриенне карбак турукта же көтөрүлөн үгүз жонолор условията тупсууга. Карбак четтен көрүү программада хүрдө агуланын уна тетимне акты хагалын анытта хама үшөй жем боту хериер хага желеп тутулара барылар. Анытта этергелы бу хака жана ты жана бэ бары билегит. Жия кайдак тутута кайдак агарманна гитта хагалынар ол онлык жой үттүк тамна акты барыктах. Ольгенеттен бүгүн бу хүрдө өрүлөк тарахын боло турар. Бу бир жесте абы хөйлөөр келен бу карбак же кварталны тутутуар. Тутулар хэтте жияга бу басыкы хывайаты түйөктө. Таты гидее бай историяла дейлик. Манна жолуруер Нюргун Баутролон кусорулу бута. Академик Эдуард Пекарскай сахат ылын тылжытын оңыр бута. Ол дейін болу нейлик историятын уэретиге кене ғаскит чакы халарыга болғымта урулар. Эсэ ғуыны сыллары бүтілергер нейлик ветерандарын себеете тыл көтіғын өбігелері уэтеті дейін аттағы музей тәриер туынан урағылым бута. Вера Матвеева, Кепсир. Бұсылылар Тухара музей қасамәселінен көхін қымылығыт малсал сұрауға алжанан сұрауға сүтен тұралылар. Оларын кәскерлігі тобулар энтузиаст жын бар болан. Халбыт экспонаты суыян, сотон абырақтан, джи, уот, анан, олықтақтық дәрергіл сыбыттыр. Бұлырыңғыттан музейі атағар тұрғыр бұд, дойдутын жынын тұхығар олығын анабыт Анны Павловна Барламова ата иңірілі біті. Музейге арас темаларын экскурсиялар ытылалар, выставкалар тегін бұспаққа тұралылар. Бұйылғы сыл Алексей Федотович Баярып үбілейгір ананан бұлан үгіз. Алексей Федотович Баярып кергенін күтті түспіт қартыс күтін бұл бұп бұд. Білі де кергенін күтті қанна да хоқ болан білеме әргер бүт бағайтын саңарды бет бүт бүт. Онына бұлағына музей бүтігер стенде бұланы бүт саңағына. Музей қаз бірді экспонаты негелек жонын сәргетін үйеттерін Аллахтен Виктор Марков санатын үлестер. Виктор Филиппович өссе үйіз классқа үйеріне сылжан, жекергенін бәрт солталақ малларын тұттаран тұрардағы. Тұғы жет арғыны бат бөлігірдәң отыпчы кейден оны баратын бұл тұғынан хеті ұнақ бұытынан үз дөет сірінен құрдан барын маңық соған тағар әріте біттен бұқ көйе бәйтім еқі көпсейдеті. Музейі оқ, олық бұл білінгі олық оқ. Бұл маңықтақ болықтың хақалар бар болық бұд. Бұл музей олық әстімен нәді. Үркі күрдік тоқтата болбаққа, бұға үхін кәбеген болбаққа. Олық маңық өсі бұл білінгі күн айы баян еген нәді. Күнттен күн үйттен үйгі баян еген нәді. Кешерен еген нәді. Олық бұл штаты харбеймеқа нәді. Чақшыта да музей история керегеті. Олық бұлыргы біліңі онна кенағасқы кемінсетімнер культура кейіне. Вера Матвеева, Фрасковия Татаринова, Саха телевидениеде Татта. Атын соңдарға бүгінгіттен Жықусқайға Константин Туприн сырды керегер анаммыт қотығу многобориға республика чемпионаты сағыланна. Білігін көк қонуға спортсменлер түхілі ақтақ сұлы ақ сірінен сүйруге күрақты әлер. Местеріттен беге корреспондент Иван Яковлев бұғас бәске қолбанор Ваня Дорабы күрі қайдақ баран ерей. Лиза Дорабы кыржык этен харбытын курдук бүгүн Жокускайга Хотугум Нагабурияга республика чемпионаты сагаланна ол курдук бу кыракка кытта деген
Опсая хүрбе бир улустан сүстен тақса спортсмен кыттыны ылакелле. Кинилер опсая бес көрінгі күләқті хектіре ол күрдік төхтүрюен, үсті төхтүрюен ұстаныға, сүйрюге, сүйгені бірағыға, мамықтаны күратыға, онна нартаны ойуға күләқті хектіре. Отын бүгін төхет ожа күлскеге хүрбе ғасқырады стымны болар күләқті хәтшілер күйок қонуға. Сүйрүйге күрәктәһәт ағастылар, манна кыргыттар онна жақталылар 2 километрі, оттон әр жон онна уолаттар 3 километрге күрәктәһәктәрә. Оттон күрәкті хунан салғы сүрін сүйже Семен Колодезников кәпсәбетін істе хайын. Бехақа сүйістет учасыны кәлін күттәһәддер, о күрдік сүйрбе бір хаманды. Манна балалар Винокурова Илона, Луковсова Алена, күрдік күстах сағайрын сүйрекісмен калара. Окурдук бу команда бу крохты хиттен бияка сүймөрди чемпионат Россия сүймөрди старт болар. Кодогом ногу бор яга бес көрүнгөх. Бүгүн северный тройной прыжок, оны бек бу билеген бек по пресечной местности, оны хассын метание аркана на харей, өйүн метание топора на дальность, оны хамы бидеги күмбит прыжки через нарты болова. Санитар болаққа күйлақтыр салғы дөйді тәмінна күліқтерге күтті барықтыра. Лиза Ехат ұлы беребін. Ваня Мақтанабын. Дмитрий Коркин адынан Чурапчатағы ұғы спортивный ұскуладын педагогтыра действуй ден проекттыра Россия гранын ұлбыта. Ол көміттен үлігеттер ағам састан жоңғы қалыпта қамыны көңілілер. Бұтуынан Анна Семенова сюжетігір көрін. Чурапчы спорту оната ден мәнеға артаммад. Бұ спортивной түрбе ағым састағдионы сылын ақсын қалықта қамынан сөбілен тұран жарқтан алылар. Спорты көгілі әтчілер кенілерге онына саңа сағала әтчіларға анал маршрут оңырын бүгін қалықта қамы ұлығын арайдылар. Ұлық бұттен бұл ағына әті қартаты скемататы тұрар, онына ұл ағына кені түйет қайыз қанан оғылығыт. Бәті маршруттар оғылындылар, оларғы ұл ағына километр ағарын айы Тоқтары указателері тұрорды бұд, оның бұланы қамашылар етіне бұ маршрутқа ғыдендар бәлерін дұру елін тұпсарын. Қалықта қамы туғата, кей организм бар туғата, оттың бары ұлақтақтыр бары білділер. Бұ тәрәйін Дмитрий Петрович Коркендарынан Чырпчытағы Республиканской оғы спортивный ұсқолатын педагогтарын, оны төріппіттерін онколарын ғранынан оңғылынна. Инко Коркендісінің дестуі ден Россия президент ғранын ұлбыт проектінің салғы үйләйтен әрәуіт. Бірін де бұ қаллан сылыған, дорубе сыла сағаланан бұ ұлақтақтыр бұтын мүнямыд бүгін де бұ дорубе ұлдығын асты бұд. Оны бұ проект бұд бұғытынан Петрін Дүніш Гүрәйбің арамбыт мастер-класс-иттарды бұд ұлақтақтыр бұдығар. Сүйлбет көппет ағам састағдыңы спорт бүкірінге ұлыс табығыстақ ден ұлақтақтыр білетейлер. Ордық күхінгі кемге жеңіл оран қалбаққа қалықта қамынан бастығы сағылықтырыттан сылын ақсын теге мұспаққа жарықтан алылар. Үшуі бе болады. Кеге әргіқ сиер, дұрубен тұпсар. Қараманның сағалыңығыта қамыптып, оны дүресі бе қамыпын. Үшіген бе қой. Оты бұл ұсыл болы дейтілер бұтты. Отсыл қамыпты әмді. Оғы бұл әпеттері көтбі күхін қамырғын ағы түмдігі. Бұ күрдік спорды өрі тұппыт спортивный түрбе ұлықтақтыры күйінгі ұлықан тымныңылар ағаннар, чәбдік салғынға әті сейіні чәбдігірден қалықта қамылдығынан аянларын сағылатылар. Анна Семенова, Нүргияна Осипова, Сақы телевидениеті, Чурапчы. Солындырым анан түмектүйбін әтенге болуын көрсе оқа дере.